mauri, n rongorongo man Bwanan Kiribati iroun Memen Boi Kawai. E a tia ana kambana ni bwa Kiribati ae te COI ni kanakoa ana kamatata iaon keraken boon te bwaa n te aonnaba are e a taboro n te tai aei. E taku te rongorongo man te COI bwa e riki aio man te buaka i marenan Ukraine ao Rutia, n raonaki ma keraken korakoran kanoan ana mwane Amerika, are e a kakerakea boon kabooan te bwaa mairoun te supplier ngkana e rairaki te mwane n Australia nakon te mwane n Amerika. E taku te COI bwa e a kaman kerake boon te bwaa n te aonnaba, ma e a tibwa kabonganaki boon te bwaa ae boou n te price order ae bonginaki n 21 n Okitoba, 2022. E kamatoa COI bwa e na aki teimatoa n tiku boon te bwaa n teina ngkai ma e na kona ni manga kerikaaki ngkana e a manga bwaka boon te bwaa n te aonnaba ke korakoran kanoan ana mwane Amerika n taai aika imwaira. E a tia te botaki ni mwakuri ibukin kaneweaba, bitineti, karaobwai ao boboti ni bukamarua bongin te nii ke te National Coconut Day n ana tabo te kauntira n te kaawa Ebekaka iaon Tamana n te wiiki ae nako. E ribotinna te ICW ikekei ae Erias Oka nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa kanoan te bong anne bon te kaboo iaon takakaron te ben, kabonakoan karaobwai man te nii, te maati, unikan tenua utu irouia iruwa aika te bonomwi n ambassador n ana aobitiaina, te High Commissioner n Australia ao New Zealand, ao maroro mairouia iruwa. N ana maroro te Minita ibukin kaneweaba, bitineti, karaobwai ao boboti ae Bootina Awan, ao e anga ana kaunganano nakoia kaain Tamana, kamanenan ao kabonganan raoi aia nii. E anga ana kakaitau te meia ni karaoan te bukamaru aio i Tamana, ao riki ni kaotan rabakau ake a tia ni karanganakoaki nakoia kaain Tamana n itera aika kakaokoro n irekereke ma kabonganan te nii. E a tia te kauntira n te inainano ke te TUC ni katabena ana onto ae boou ae Boutokaan te Rau n te Kaawa n tain kainan ana bong te TUC. N ana maroro te meia man te TUC ae Bwaraniko Baaro, ao e taku bwa n te bylaw aio ao a kantaningaki mwaneaba ni kabane iaon TUC bwa a na riki bwa taabo ni kamanomano irouia aine ao ataei ngkana iai aia kanganga. Te tua aio are e a kaman kaieiaki karaoana man ririki aika nako ao n tia raoi n te ririki aio. A tia te tautaeka n Australia ao New Zealand n anganako bwaai ni buoka aika bwain te kibakiba, te mwautakataka ao tabeua riki nakon Kiribati n te botaki n anganako are karaoaki ngkoananoa n te nimanraoi mwaneaba i Betio. A uotaki buoka aikai ana wanikiba ni buoka Australia te C-27 aircraft n raonaki ma ana kaibuke ae te ADV Reliant. Raon roko buoka aikai bon te mitiin ni karaoa ran ke te desalination plant are mwanenaki iroun Australia ma New Zealand. Aio are e na kona ni kaitara tarin te ran n tain te mwautakataka aio ao ni kateimatoa rikin te ran nakon taai aika imwaira. E iraki te botaki aio iroun te Kauoman ni Beretitenti ae Doctor Teuea Toatu, taan tei, meia ao kauntira iaon Betio, taani mwakuri n te tautaeka, ana High Commissioner New Zealand ao Australia, tautia n ana kaibuke ni buoka Australia ae te ADV Reliant ma aia kaaben, ao tautia n ana wanikiba ni buoka Australia. N ana maroro ao e karabwarabwa te Kauoman ni Beretitenti ae Doctor Teuea Toatu nakon te tautaeka n Australia ma New Zealand n aron aia kaeka ni kaitaraan te mwautakataka. E taku Teuea bwa aio kanoan bwaai aika a riki man korakoran bibitakin kanoan boong. Rongorongon te Betebeke. E a tia te aobitia n te tautaeka ni Papua New Guinea ae Nelson Tauyuata ni kamatoa n taekinna bwa e raka iaon 30 aomata aika a tia ni mate imwin te un are e riki n te aba ae Kiriwina ni mwakoron Papua New Guinea ae Trobriand. E kanamakinna Tauyuata bwa e na kona ni kerake mwaitiia ake a mate. E kakoaua Tauyuata are te manata i Kiriwina bwa e riki te un aio man te bo ni butiboro are karaoaki n Tebetembwa are ngaia are e karika te ikamamate aio are e riki n te Kauabong 25 n Okitoba. A tia bureitiman iaon Indonesia ni katika Buta Tabuni, temanna mai buakoia taani kairiri mai West Papua ake a tangira te inaomata, ao tabeman taani kairiri man te rabwata ae te United Liberation Movement of West Papua. E taku te rita n te rabwata aio ae Benny Wenda bwa e manga kataia naba ngkai Indonesia n anaa inaomataia aomata ni kaoti nanoia ao ni bobotaki iaon West Papua bwa a na anga ni kakei wiia taani boutoka te inaomata mairoun Indonesia. Buta Tabuni bon te tia babaire n te West Papua Council ao kaain ana komete te ULMWP. E a tia te tia taberawata mai Samoa are e karekea ana koora n te kabo ae te Commonwealth Games ni manga anganaki riki kaniwangana ae 20,000 te tara bwa ana bonus mairoun te tautaeka n Samoa. E ribotinna te newspaper te Samoa Observer bwa e anganaki Don Opelengo kaniwangana ngaia ma ana coach ae Tuapepe Jerry Woolwork imwin moannan Opelengo n te karinan rawawata ae te 96 ni kirokuram n te Commonwealth Games i Birmingham, Ingiran. E karekea kaniwangana Woolwork are bon te beretitenti naba n te botaki n taberawawata i Samoa ae 10,000 te tara mairoun te tautaeka n Samoa bwa kaotan kukurein ao ana karabwarabwa te tautaeka n Samoa nakoina ibukin korakorana ma nanona ni kataneia ana tia taberawawata are e a moanna aio. Rongorongon aonnaba. E a tia te tautaeka n Ukraine n taekinna bwa are iai te koraki ake a biri nako ma Ukraine n aki okira Ukraine ni karokoa te spring ibukin buokan kauarerekean te kanganga nakon rotakin butin te bwaa ke te korakora iaon Ukraine imwin ana kabwaka boom Rutia aika mwaiti. E taku te Kauoman ni Prime Minister ma Ukraine ae Iryna Vereshchuk bwa e na aki kona n teimaan te bwaa ke te korakora iaon Ukraine man ana mwakuri Rutia. E reitia n taku neiei bwa e rang kainnanoaki te bwaa ibukin maiuia kaain Ukraine n tain te mwaitorotoro ke te winter aio. E taku ana Beretitenti Ukraine ae Volodymyr Zelensky bwa a tia ana kabwaka boom Rutia n urui ara kaiaon te katenimwakoro te bwaa ke te korakora iaon Ukraine. E a tia ana Prime Minister Italy ae boou ae Giorgia Meloni ni kabongana ana moan maroro nakoia taan tei ni katuruturua ana iango are e boboto iaon katokan rokoia taan birinako mai abaia ke migrants n taiani booti ake a aki toki n totoa te marawa ae te Mediterranean. N ana maroro neiei ao e taku bwa e riai ni katokaki te roko n te aba are i tinanikun te tua ao karaiakiia naba aomata ao ni kaokioka ana berita n tain ana campaign are e na katoki rokon booti nako Italy mai Aberika Meang. E a tia Italy inanon ririki aika mwaiti n riki bwa te moan wae irouia taan birinako mai abaia ake a kan nako Eurobe. E raka iaon 77,000 aomata aika a tia n toua te kawai ae kakamaaku aio nako Italy n te ririki aio ao n uota te kanganga ae bubura nakoia communities iaon Italy. Ao e a tia te mwaane are e kinaaki n arana ae te kabanea ni bwarakaraka ni mwaane n te aonnaba ni mate n aran riki ni maiu ae 24, tabeua te namwakaina imwin moan tebotebona imwin iraua te ririki n aki tetebotebo. E a tia Mo Haj n rawa ni kakabongana te toobu ao te ran inanon te maan ae raka iaon te itera n century i aan ana koaua are e maaku n tebotebo bwa mwina ao e noraki. E a tia te mwaane aio ae kaain Iran ao ni maeka n te mwakoro ae Fars i maiakin Iran n totokoi ke n aki butimwaea aia bubuti kaain te kaawa ibukin te bokakina ke kaitiakana. Ma e a taku botaki ni kareke rongorongo ikekei bwa e a tibwa kariaia te bokakina teuaio tabeua te namwakaina n nako. Ao akanne tokin rongorongo ibukin ongoraam man Bwanaan Kiribati.